Dégage avec ton drapeau ! Ah oui, il va se mettre au milieu, lui. Oh, assis là, s'il vous plaît, oh. S'il vous plaît, assis. Incroyable. plaît.